Je n'oublierai jamais cette nuit-là. La porte de l'appartement de Camille claqua si fort que les murs de l'immeuble haussmannien tremblèrent. Et sa voix, brisée, traversa le palier. « Marie, si tu fais ça, je ne te le pardonnerai jamais. » Moi, j'étais déjà dans l'escalier, le cœur battant à m'en rompre les côtes, serrant dans ma poche la lettre anonyme qui allait tout détruire. Je m'appelais Marie Delacroix. 32 ans. Mariée depuis 8 ans à Antoine. Avocate respectée dans un cabinet du 8e arrondissement. Ma vie était un tableau parfait, appartement avec vue sur les toits de Paris. Dîner chez des amis influents. Vacances à Saint-Tropez. Tout était sous contrôle. Jusqu'à l'arrivée de Camille Rivera, ma nouvelle voisine du dessus. Camille était arrivée un soir de septembre, avec 2 valises et un sourire fatigué. Espagnole d'origine, française par adoption, photographe indépendante, elle avait loué l'appartement juste au-dessus du nôtre. Dès le premier jour, elle m'avait agacée. C'est pas trop sonore à 6 heures du matin? Sa musique jazz tardive? Ses amis qui riaient trop fort sur le palier. Mais surtout, ce qu'elle était, ouvertement lesbienne. Elle ne le criait pas sur les toits. Non. Elle le portait simplement. Naturellement. Comme une évidence. Et cela me dérangeait profondément. Sans que je sache exactement pourquoi. Au début, ce fut de petites choses. Je me plaignais auprès de la gardienne. Je laissais des mots glacés dans sa boîte aux lettres, merci de respecter le calme après 22 heures. Je racontais à Antoine, avec un sourire pincé, que la nouvelle voisine mène une vie un peu désordonnée. Antoine haussait les épaules, laisse. Marie. Ce n'est pas notre problème. Mais pour moi, c'était devenu une obsession. Je ne comprenais pas encore que cette colère n'était pas seulement morale ou sociale. Elle était plus profonde, plus trouble. Chaque fois que je croisais Camille dans l'escalier, ses yeux sombres, sa voix grave qui disait « Bonjour », Madame Delacroix, avec une politesse ironique, quelque chose en moi se crispait. Une chaleur traîtresse montait à mes joues. Je me disais que c'était de la haine. Je me mentais. Un soir de novembre, alors qu'Antoine était en déplacement à Londres, je reçus une enveloppe glissée sous ma porte. Pas de timbre. Pas d'expéditeur. À l'intérieur, une lettre tapée à l'ordinateur, votre voisine, Camille Rivera, entretient une relation avec une femme mariée. Demandez-lui qui est Élise. Mon sang se glaça. Élise, c'était le prénom de ma meilleure amie depuis le lycée. Élise Moreau. Mariée elle aussi. Mère de 2 enfants. Élise. Que je n'avais pas vue depuis des mois. Prétextant toujours des emplois du temps incompatibles. Je montais les escaliers comme une furie. Je frappais à la porte de Camille jusqu'à m'en faire mal aux phalanges. Elle ouvrit. Surprise. En chemise de nuit en coton gris. Les cheveux en bataille. Marie. Il est minuit passé. Élise. Lâchez-je d'une voix blanche. Vous couchez avec Élise. Son visage se ferma instantanément. Elle ne nia pas. Elle me regarda simplement. Longuement. Comme si elle me voyait pour la première fois. Puis elle murmura, entrez. Je refusai. Je hurlai dans le couloir que c'était dégoûtant. Immoral.
Que je ne pouvais pas tolérer ça dans mon immeuble. Que j'allais tout raconter à son mari. À celui d'Élise. À tout le monde. Elle resta calme. Trop calme. Faites ce que vous pensez devoir faire. Marie. Mais sachez que vous détruirez plus que vous ne croyez. Je partis en claquant la porte. Le lendemain, j'appelai le mari d'Élise. Je lui envoyai la lettre anonyme. Je crus que justice était faite. Mais 3 jours plus tard, Élise se suicida. Elle laissa une lettre. Pas pour son mari. Pour moi. Marie. Tu as toujours été ma lumière et ma plus grande peur. Je t'aimais depuis le lycée. Je n'ai jamais osé te le dire. Camille était un refuge. Pas un amour. Pardonne-moi de ne pas avoir été plus courageuse. Je lus ces mots dans le métro. Entourée de gens indifférents. Le monde s'effondra autour de moi. Élise m'aimait. Depuis toujours. Et moi je l'avais tuée. Je courus chez Camille. Je frappai encore. Elle ouvrit. Les yeux rougis. Elle avait pleuré. Vous êtes contente, demanda-t-elle d'une voix morte. Je tombai à genoux dans son entrée. Je ne savais pas qu'elle m'aimait. Camille me regarda longuement. Puis elle s'accroupit. Prit mon visage entre ses mains tremblantes. Moi non plus. Je ne savais pas. Élise ne m'avait jamais parlé de vous ainsi. Elle disait juste que vous étiez son amie la plus chère. Nous restâmes là. Sur le parquet froid. À pleurer ensemble pour une femme que nous avions toutes les deux aimée. Chacune à notre façon. Les semaines qui suivirent furent un brouillard de culpabilité et de silence. Antoine remarqua mon changement. Mais je prétextai le deuil d'une amie. Je ne sortais presque plus. Je passais des heures assise à la fenêtre, regardant la cour intérieure où Camille suspendait parfois son linge. Je la voyais moins. Elle évitait l'escalier aux heures où j'y étais. Un soir de décembre, la neige tombait doucement sur Paris. Je descendais les poubelles quand je la croisai. Elle portait un bonnet en laine et un sac de course. Nos regards se croisèrent. Aucun mot. Puis elle murmura, « Ça va ?» Je secouai la tête. Des larmes coulèrent sans que je puisse les retenir. Elle posa son sac, me prit dans ses bras au milieu de la cour. Je me laissai aller contre elle. Elle sentait la pluie et le pain chaud. Ce n'est pas seulement votre faute, Marie. Élise portait ce secret depuis 15 ans. Je relevai la tête. Pourquoi vous ne m'avez pas dit la vérité? Ce soir-là? Parce que ce n'était pas à moi de le faire. Et parce que j'avais peur de ce que vous auriez fait si vous aviez su qu'elle vous aimait. Nous rentrâmes chez elle. Pour la première fois, j'entrai vraiment dans son appartement. Des photos partout, voyages, portraits, lumière dorée de Barcelone, ombre de Paris. Elle me fit un thé. Nous parlâmes jusqu'à l'aube. De Élise. De nos enfances. De la peur de ne pas être comme les autres. Je lui avouai ma haine irraisonnée du début. Elle sourit tristement. Je le savais. Je sentais votre regard sur moi. Comme si j'étais une menace. Vous l'étiez. Murmurai-je. Mais pas comme je le croyais. Le silence tomba. Chargé.
Dangereux. Je sentis mon cœur s'emballer. Je partis précipitamment. À partir de ce soir-là, quelque chose changea. Je cherchais sa présence. Je montais exprès à des heures où je savais la croiser. Je laissais des livres devant sa porte, des romans de Marguerite Duras, de Violette Leduc. Elle répondait par des photos glissées sous la mienne, un rayon de soleil sur le parquet, un café fumant, une rose fanée. Antoine s'éloignait. Il parlait de moins en moins. Je mentais de plus en plus. Je me surprenais à penser à Camille à chaque instant. À la courbe de son cou quand elle riait. À la façon dont elle disait mon prénom. Comme une caresse. Un soir de janvier, il rentra plus tôt d'un dîner d'affaires. Il me trouva en train de regarder une photo qu'elle m'avait laissée, nous deux. Prise par surprise sur le palier. Riant d'une blague idiote. Il fronça les sourcils. Qui est cette femme? Ma voisine. Camille. Tu passes beaucoup de temps avec elle. Ces derniers temps. Je haussai les épaules. On s'entend mieux. Depuis Élise. Il me regarda longuement. Marie, sois prudente. Ce mot prudente me transperça. Comme si aimer Camille était un danger. Le lendemain, je montai chez elle. Je frappai. Elle ouvrit en robe de chambre. Les cheveux mouillés. Entre. Je ne pus pas. Je restai sur le seuil. Camille, je crois que je suis en train de tomber amoureuse de toi. Elle pâlit. Marie, tu es mariée. Je sais. Et tu as détruit la vie d'Élise en révélant son secret. Ces mots me giflèrent. Je reculai. Tu crois que je ne le sais pas? Que je ne vis pas avec ça chaque seconde? Elle ferma les yeux. Je ne voulais pas pardon. Mais c'est la vérité. Je partis en courant. Je pleurai toute la nuit. Le printemps arriva sans que je m'en rende compte. Antoine et moi vivions comme deux étrangers polis. Il dormait dans le bureau. Je passais mes soirées à marcher seul le long de la Seine, repensant à chaque mot échangé avec Camille. Nous ne nous parlions plus. Elle avait changé d'horaire pour m'éviter. Je souffrais comme jamais. Un jour d'avril, je reçus une lettre d'elle. Pas glissée sous la porte. Postée. Timbrée de Barcelone. Elle était partie sans me prévenir. Marie. Je ne peux pas rester. Pas après ce que j'ai dit. Pas après ce que je ressens. Tu es devenue trop importante. Trop dangereuse pour mon cœur. Je retourne en Espagne quelque temps. Prends soin de toi. Camille. Je lus cette lettre 100 fois. Puis je pris une décision. Je réservai un billet pour Barcelone. Je dis à Antoine que j'avais besoin de vacances seule. Il ne posa pas de questions. Il savait. Je crois. Je la trouvai dans un petit appartement de Gracia. Elle ouvrit la porte. Stupéfaite. Qu'est-ce que tu fais là? Je suis venue te dire que tu avais tort. Que je ne suis pas un danger. Que je veux essayer. Elle pleura. Je pleurai. Nous nous embrassâmes pour la première fois sous la lumière crue d'un réverbère catalan. Ce fut doux. Tremblant. Terrifié. Je rentrai à Paris transformée.
Je demandai le divorce. Antoine signa sans un mot. Il partit vivre à Lyon. Je gardai l'appartement. Camille revint un mois plus tard. Nous commençâmes une vie ensemble. Discrète. Prudente. Nous ne sortions pas main dans la main. Nous évitions les regards des voisins. Mais chez nous, nous étions libres. Jusqu'au jour où je découvris la vérité. Dans un vieux carton de photos, je trouvai une série d'images d'Élise. Des portraits intimes. Sur l'une d'elles, au dos, une dédicace à Camille, celle qui m'a appris à m'aimer. Élise. 2018. Et puis une autre photo. Camille et Élise. Enlacés. Riant. Datée de l'année dernière. Bien après qu'Élise m'eût écrit qu'elle n'avait jamais aimé personne comme moi. Je confrontai Camille. Tu m'as menti. Élise n'était pas un refuge. Tu l'aimais. Vraiment. Elle baissa les yeux. Oui. Je l'aimais. Mais elle t'aimait plus. Elle a toujours choisi de rester dans le placard à cause de toi. Parce qu'elle pensait que tu ne pourrais jamais l'accepter. Et toi? Tu m'as utilisé pour te venger? Pour te rapprocher d'elle à travers moi? Non, cria-t-elle. Jamais. Ce que je ressens pour toi est vrai. C'est différent. Plus fort. Mais je ne pouvais pas te dire la vérité tout de suite. Tu étais trop fragile. Je hurlai. Je cassai un vase. Je lui demandai de partir. Elle partit. Je restai seule avec mes fantômes. Élise. Antoine. Camille. L'été passa dans une chaleur étouffante. Je ne sortais presque plus. Je refusais les appels de mes parents. J'avais quitté mon cabinet. Je vivais sur mes économies. Je buvais trop de vin rouge. Je relisais les lettres d'Élise. Je regardais les photos de Camille. Un soir doux, on sonna à la porte. C'était elle. Amaigrie. Les yeux cernés. Je peux entrer? Je la laissai entrer. Nous nous assîmes à la table de la cuisine. Silence pesant. Je suis allée sur la tombe d'Élise, dit-elle enfin. Je lui ai parlé. Je lui ai dit que je t'aimais. Que je t'avais perdu. Que j'étais désolée de ne pas avoir été plus honnête. Je ne répondis pas. Marie, je n'ai jamais voulu te faire souffrir. J'ai eu peur. Peur que tu me quittes si tu savais toute la vérité. Peur de revivre ce que j'ai vécu avec elle, aimer quelqu'un qui ne peut pas assumer. Je levai les yeux. Et moi? Tu crois que c'était facile pour moi? De tout quitter? De découvrir que j'aimais une femme après 32 ans de mensonges à moi-même? Elle tendit la main. Je ne la pris pas. Je ne te demande pas de me pardonner tout de suite. Je te demande juste de me laisser essayer de réparer. Je pleurai. Elle pleura. Nous restâmes là. À distance. Jusqu'au matin. Les mois suivants furent une lente reconstruction. Nous parlions. Beaucoup. De tout. Des peurs. Des silences. Des mensonges. Camille accepta d'aller voir une thérapeute avec moi. Nous apprenions à nous dire la vérité.
Même quand elle faisait mal. Un soir de novembre. Un an presque jour pour jour après la mort d'Élise. Nous allâmes ensemble sur sa tombe au cimetière du Père-Lachaise. Il pleuvait. Nous déposâmes des roses blanches. Camille murmura, « Pardonne-nous. Élise. » On essaie de faire mieux. Je serrai sa main. Nous rentrâmes trempés. Pour la première fois depuis longtemps, nous rîmes. D'un rire fragile. Mais vrai. 2 ans plus tard, nous vivions toujours dans le même immeuble. L'appartement du dessus était devenu le sien. Le mien le nôtre. Nous avions transformé le salon en atelier photo pour elle. La chambre d'amis en bureau pour moi, j'avais repris le droit. Mais à mon rythme. En indépendante. Nous ne cachions plus notre amour. Pas totalement. Nous nous tenions la main dans la rue quand nous nous sentions assez fortes. Certains voisins nous regardaient encore de travers. D'autres souriaient. La gardienne nous appelait « Mesdemoiselles » avec une tendresse nouvelle. Je n'oublierai jamais Élise. Son portrait trône sur la cheminée. À côté d'une photo de nous deux. Camille et moi. Prise sur le pont de l'Alma. Sous la pluie. Le soir où tout a failli basculer définitivement. Parfois. Quand Paris est trop bruyant. Nous partons en week-end en Normandie. Nous marchons sur les plages grises. Main dans la main. Nous parlons peu. Nous nous comprenons. J'ai appris que l'amour n'est pas une ligne droite. Qu'il passe par la haine. La culpabilité. Le mensonge. La vérité douloureuse. Qu'il demande du courage. Beaucoup. Je ne suis plus la Marie d'avant. Celle qui jugeait. Qui intimidait. Qui avait peur de ses propres désirs. Je suis devenue une femme qui assume. Qui pleure encore parfois la nuit en pensant à Élise. Qui serre Camille plus fort quand elle sent qu'elle doute. Un soir. Sur ce même pont où nous avions failli nous perdre. Camille s'arrêta. Elle sortit une petite boîte de sa poche. À l'intérieur, 2 alliances simples en or blanc. Marie, veux-tu m'épouser? Pas devant la loi. Peut-être pas encore. Mais devant nous. Devant Élise. Devant la vie. Je n'ai pas pu parler. J'ai hoché la tête. Nous nous sommes embrassés sous la pluie fine. Comme cette nuit fatale. Mais cette fois avec l'espoir au bout des lèvres. Le karma. Finalement. N'avait pas voulu me punir. Il avait voulu m'ouvrir les yeux. Et je les ai ouverts. En grand.